Et salut tout le monde, c'est Vitelix30. Alors, sur cette chaîne, qu'est-ce que vous allez voir? Du motocross. J'ai envoyé dans l'espace. Vous verrez aussi de l'enduro. Voilà. Vous verrez aussi des choses cool et... Mes copines! Tout ça à bord de la Apollo 250. I got your girl yelling Mr. Roboto. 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 I got your girl yelling Mr. Roboto.